mucha hambre. Bueno, creo que voy a poner en microondas. Qué rico pollo. Bueno, chicos, si quieren ver cómo es este microondas, que es muy funcional, no tiene tanto mecanismo, muy sencillo, quédense en este video. Bueno, lo que van a necesitar es tipo una mesada, madera, botón, pensador, una cruda y uno cocido y un cristal. Bueno, esto es así. Tengo que poner uno acá. No le tengo que poner uno así cualquiera. El tamaño que ustedes quieran, el que ustedes quieran. Y acá. Para que lo expliquen, para que se lo conozcan. Mecanismo. Acá baja. Bien. Después acá ponen tiran el pollito. Por acá meten el pollito. Pueden poner así. Esto fue algo muy sencillo que pueden haber hecho. Bueno, como ahora no estoy por un inconveniente de mi celular, lo hago así y aquí estoy en el nomás. Y espero que les guste todos los videos, porque chicos, ahora es tutorial, estamos haciendo muchos tutoriales. Y quería comentar que la casa que me fue todas las cosas que tenemos. Mira la casa que estábamos utilizando y bueno, está afuera. Vamos a empezar a hacer otra casa. De esta olvídense, no hay más casa de esta. Vamos a hacer otra casa. Así que, otra casa. Y el viernes por Argentina, día Argentina, viene mi prima. Vamos a hacer un video para que sea Argentina. Para que sea Argentina, esperen. Y ya van a tener un video en el sigan en nuestro canal, Galo, en Abuela Llana. Después está también el de mi mamá, soy de baile, Mary Latini. Y el de mi primo Galo, Go, se cambió ahora, Go, así feo. Así que bueno, espero que les haya gustado este pedazo de tutorial. Ahora estaba por inventar un ratito y estaba por hacer más, pero de distinta forma. Me metí por ahí y no lo hago igual. Por ejemplo, esto que tenía pistones y se me ocurrió hacer un más y podría hacer así. Espero que les haya gustado y después voy a venir con este tutorial de un jarro de nosotros, como tener 5 cositas infinitas y bueno, más cosas. Por ejemplo, una peluche que los vi en un video.
espero que les haya gustado este video. Bueno, y un besito de like. Hasta mañana. Chao.